Sisimiut TV tallimanngornermi oktoberip 22-ani 2004 isiginnaarluarisi. Unnuk manna makkuninnga takutitaqassaagut. Decembarip aallaqqaataani HIV AIDS-illu ulloqartinneqarnissaat pillugu pitsaaliuinermut siunnersorti oqaloqatigissavarput. Marlunngorpat kommunalbestyrelsi ileqquusumik ataatsimiittussaavoq, oqaluuserineqartussallu pillugit borgmesteri paasiniaavigissavarput. Utoqqaat Tyrkiamut angalaqatigiissimanerat pillugu angallasseqataasoq naliliisilaassavarput. Kiisalu Folketingimut ilaasortaq aammalu putumanartulinni imertarunnaarsimasoq Lars Emil Johansen ippassaq unnukkut katersortarfimmi oqalugiartoq aamma oqalugiaataanik tusagaqarfigilaarumaarparput. Siullermilli decembarip aallaqqaataani HIV AIDS-illu ulloqartinneqarnissaat pillugu pilersaarutit pillugit pitsaaliuinermut siunnersorti Ida Abelsen oqaloqatigissavarput, taassumalu pilersaarutit oqaluttuarissavai. Tassa imatut suli pilersaarutit aalajangersimasumik saqqummiussassaqanngilagut kisianni aggersarneqarnikuupput meeqqat atuarfianni anginerit atuartut ilinniartitsisut peqatigalugit, taavalu aamma ilinniarfeqarfinni ilinniartut aggersarneqarnikuupput, taavalu aamma inuusuttut ornittagaanni angajullerni taakaniittoq aggersarneqarnikuuvoq piareersaqatissatut siunniullutigit. Tassa uani ukioq manna Paarisap siunertarigamiuk inuusuttunut sammitinnerullugu ulloq taanna oqariartuuteqarfittut oqallissaarifittullu atorneqarnissaa. Ullutsinni inuusuttut HIV-mut AIDS-imut ilisimasaat qanormitaava massakkut ippat? Immaqa ilaqarpoq soorunami ilisimaarinniilluartunik qanoq ilillugu pinaveersaarsinnaanissaa, nappaammik tassannga tunillatsinnaveersaarneq. Kisianni taamaakkaluartoq ilisimasaat ajunngikkaluartoq aamma nalinginnaasumik ilaatigut oqartoqartarpoq kinguaassiuutitigut nappaatit inuusuttunik atugaasuusut arlallit assigiinngitsut. Ukioq manna malunnartitsiniarnissami soorlu oqariartuut inuusuttunut samminerusussaammat taava soorlu qulequtaqartussaava arlaatigut soorlu oqariartuummi erseqqissumik naatsumik imaluunniit soorlu qanoq soqutiginarsarneqarsinnaasumik inuusuttut? Uanga taakkua aggersarnikuusakka aallaavigalugit namminneq soqutigisatik suut oqariartuutigerusunnerlugit nunaqqatiminnut. Taakku namminneq aalajangertussaassavaat suna qulequtaq aallaavigalugu eqqartuerusunnerlugu. Imaluunniit paasisatik aallaavigalugit inuiaqatigiinni saqqummiukkusutatik saqqummiukkumaarpaat. Illit pitsaaliuinermut siunnersortitut suut pisariaqarsoraagit soorlu inuusuttut ilisimasariaqagaat HIV-mut AIDS-imut tunngatillugu? Uanga pingaartutut isigaara tunillatsinnaveersaarnissamut qanoq pingaaruteqartigisoq imminut illersornissaq. Imminut imminut qanoq akisussaaffigitigineq nappaammik tassani tunillatsinnaveersaarnissamut. Misilittakkasi aallaavigalugit soorlu inuusuttunik arlaatigut paasitsiniagaangassi qanoq ilisimasakigisarpat imminnut imaluunniit isumaqartarpat soorlu naammaginartumik ilisimasaqarlutik? Tassa imaappoq inuusuttut ilaqarput soorunami ilisimasaat killeqartut, kisianni inuusuttoqarpoq ilisimaarinniilluartunik qanoq ilillugu pinaveersaarsinnaallugu qanoq ulorianartigisorlu. Eqqaamaniarpara siusinnerusukkut soorlu HIV-mik tunillatsissimasumik maani peqateqarluni innuttaasup illuanni soorlu unnummi ingerlatsisoqartarnikuuvoq ullormi tassani. Ukioq manna qanoq tamakkuninnga arlaatigut eqqarsaraluanngilasi? Tassa taanna aamma ammaffigineqarpoq. Taanna periarfissaassinnaasorujussuuvoq, atorluarneqarsinnaavoq. Kommunalbestyrelsi ileqquusumik marlunngorpat ataatsimiittussaavoq, borgmesterilu Hermann Berthelsen paasiniaavigaarput apeqqutigalugulu aappaagumut 2005-imut aningaasanut missingersuutip sammineqarnissaata siullermeerneqarnissaani siunnersuutit allannguutissaqaqinersut. Immaqa oqarutta ima pitsaanerussaaq Sisimiut Kommuniata aningaasarissaarnera qujanartumik suli ukiuni makkunani ingerlasussaammat. Aamma naatsorsuutigigatsigu allatorujorujussuaq pisoqanngippat allanngortoqarpallaarnavianngitsoq, taava naatsorsuutigilluinnaqqissaarparput sanaartukkat ingerlatallu assigiinngitsut annertuseriaqqissasut ukiut 2005-imi. Kommunip aningaasaqarnera aamma ataatsimiinnerup aallartinnerani nalunaarutigineqartarmat imaluunniit nassuiaatigineqartarmat kommunalbestyrelsimi ilaasortaqatinnut qanoq nassuiaatissaqarpa kommunip aningaasaqarnera pillugu? Tassa kingullermik ataatsimiinnitsinninngaanniit allanngortoqanngilaq, kisianni takusinnaavagut naatsorsuutigisatsinninngaanniit akileraarutitigut isertitagut suli qaffariartortut, taamaammat naatsumik oqaatigalugu ajoriinnagassaanngitsumik suli massakkut kommuni karsia ingerlavoq. Una missingersuut tassa siullermeertussaagassiuk, tamatuma kingorna aamma aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami eqqartorneqartussaavoq, taavalu kommunalbestyrelsimut uteqqittussaalluni missingersuut ataatsimoorussamik novembarip immaqa naajartornerani tassami akuersissutiginiarneqartussaammat. Taamanikkussamut qanoq ingerlasoqarumaarnissaa takorloorneqarsinnaava soorlu aningaasaliussassat allallu tamakku massakkumut inississorneqarallarsimasut allannguuteqarsinnaanerlutik? Suu tassa apeqqutaalluinnartarpoq Inatsisartut, aningaasaqarnermut inatsit qanoq akuersissutigissaneraat, soorlu assersuutigiinnarlugu aamma assigiimmik akeqartitsinerup allannguutissai aamma malunnaateqalaartussaapput, taannali suli akuersissutigineqanngilaq. Soorlu Sisimiut illoqarfiat eqqarsaatigalugu innaallagissamut akia appartussaavoq, taavalu imermut aamma akiliutigisartakkagut aamma appartussaapput. Taakkulu aamma kommunip aningaasartuutaani soorlu meeqqeriviit atuarfiit tamakkuninnga atuinerat appartussaammat, taava Namminersornerullutik Oqartussaninngaanniit aamma pissarsiarisassagut aamma millilaartussaapput. Kisiannili una pingaarnerpaartarisaa tassalu innuttaasut taakkuninnga nukissiuuteqarnermi atugassaat innaallagissamut imermullu akiliutissaat appartussaanerat naatsorsuutigalugu pilersaarusiorneq ingerlapparput. Taamaalillunilu Inatsisartut ataatsimiinnerat novembarip qiteqqukkiartornerani naammassinissaanut atatillugu taava piareersaaqqissaagut, kisiannili massakkut soorlu oqaatigereersinnaavara pilersaarusiukkamik amigartoortussanngorluta pilersaarusiorpugut una patsisigalugu Sisimiut Kommuniani aningaasat uninngasut amerlangaatsiartupilorujussuummata, taamaammat taakku atortariaqaratsigit illoqarfimmi nunaqarfinnilu assigiinngitsunik inuutissarsiutitigut atorneqarsinnaasunut sanaartornernut allanullu pitsanngorsaatinut atussallugit. Taamaammat pilersaarusiornerput ukiunut siuliani naleqqiullugu suli pitsaanerusutut oqaatigisariaqarparput. Taamaalillugu aamma aappaagumut sanaartugassarparpassuit nutaat aallartittussanngorlugit. Taamaalilluni suliffissaaleqineq sanaartorneq eqqarsaatigalugu aappaagu aamma suliffissaaleqineq annertuseriarnavianngitsutut pilersaarutitsinni takusinnaavarput. Assigiimmik akeqartitsinerup atorunnaarneratigut tassa oqaatigitsiarpat soorlu atuisut ulluinnarni taakku immaqa maluginerussagaat kisianni kommunip immaqa imatuuallaanngitsoq, qanoq soorlu aningaasartalerlugu oqaatigineqarsinnaava soorlu kommunimut qanoq sunniuteqarsinnaanersoq? Tassa kommunimut sunniutissarivaa nul missaani, soorunami aningaasat taama amerlatigisut eqqartorneqaraangata nuleqqissaajunersoq eqqoriaruminaappoq. Kisianni tassa Naalakkersuisut kommunillu kattuffiata isumaqatigiissutaa malillugu kommuninut sunniutissaat nulupajaasussaappoq. Uanili pingaartinneqarnerpaajulluni innuttaasut soorlu Sisimiuni kommuniani illoqarfiani najugallit aallaavigalugit innaallagissamut akiliutissaat, imermut akiliutissaat minnerulertussaavoq, taamaalillutik inuit tigusartagaat aningaasat annerulissaaq, akileraarutitigut allannguisoqartussaavoq, akileraarut nuna tamakkerlugu kommuni akunnerminni akileraarutaat 4 procentiminngaanniit 6 procentimut qaffartussaavoq, kisiannili ilanngaatit allallu najoqqutaralugit inuit innuttaasut 258.000 kroner inorlugu akissarsiallit akileraarutaat millissaaq, uanilu innaallagissamut imermullu akiliut aamma millippat taamaalillutik akissarsiakinnerusunik taasartakkatta aningaasat ulluinnarni tigusartagaat annertunerulissaaq, pisiniarsinnaassuseq annertunerulissaaq, taamaalilluni aamma aningaasanik kaaviiaartitsineq annertunerulerpat aamma akileraarutitigut suliffissaqartitsiniarnikkullu iluaqutissai aamma takkussuutissapput. Borgmesteri, una missingersuut tassa suliarineqaraangat aamma aappaagussamut soorlu akileraarutaasussaq eqqartorneqartarmat taava qanoq tassa maannamut oqaatigineqarsinnaava kommunimi akileraarut qanoq nikikkumaarnersoq imaluunniit taamaaginnassanersoq? Tassa ukiut arlalissuit Sisimiut Kommuniani akileraarutaasartut 25 procent taanna allanngortissimanngilarput. Taava aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami aningaasartuutissat isertitassat allallu tamaasa naatsorsoreerlugit taava isumaqarsimavugut akileraarut qaffassanngitsoq, taamaalilluni kommunip akileraarutaa suli 25 procentiinnaassasoq inassutigivarput. Kisiannili una erseqqissaatigilara nuna tamakkerlugu akileraarutinut tunngasut Inatsisartut aqutaat soorlu aatsaannguaq oqarnittut kommuni akunnerminni akileraarutaanut taaneqartartoq. Taanna 4 procentiminngaanniit 6 procentimut qaffartussaavoq. Kisiannili ilanngaatit allallu eqqarsaatigalugit akissarsiakinnerusut 258.000 inorlugit akissarsiallit aappariissimagunillu 516.000 inorlugit akissarsiallit taakkununnga akileraarutigineqartartussaq millisussaavoq. Borgmesteri qutsavigaatiga ataatsimilluarisi. Qujan. Ippassaani pingasunngormat aallakaatitsigatta utoqqartagut Tyrkiamut qanittukkut feriarsimasut ilaat pingasut aallakaatitsivimmi oqaluttuartippagut. Kommunimi utoqqarnik immikkoortortaqarfimmi siunnersuisartoq Frederik Møller paasiniaavigaarput angalareernerup kingorna angalaqatigiit qanoq ingerlasimanerat nalilersorneqarsimanersoq. Tassa aatsaat angalatitseqataaqqaarniarluni pissanganarsimavoq, aamma qilanaarnarsimavoq. Tassa ukiup affaa piareersareerlugu tamanna pilersissimavarput. Assut pissanganarsimavoq qanoq ingerlasoqassanersoq. Tassa soorunalimi Danmarkimiit aallartippugut. Danmarkimiippugut ullut sisamat. Aamma tassani Danmarkimiinnerput ajunngitsumik ingerlavoq. Tyrkiamiinnerpullu aamma kingumut isigalugu tamarmik naammassilluarluni. Utoqqaat taamatut angallallugit nalorninarsimava imaluunniit nalornissutaat tamakkua ilissi angallassisutut nalornissutigisarsimavusi imaluunniit tassa pilersaarusiorluarsimanersi pissutigalugu ajunngitsumik ingerlasimappat? Tassa misilittagaqareersumik angalatitseqateqarama, ila qanoq taama taallugu. Assut taanna aamma misilittagaqareernera tunngavigalugu suna tamarmi pilersaarusiorluangaareerpoq qujanartumik. Tassa utoqqaat ilaat pitsorlunnerulaartuni aamma ilaqarneqarmata, qanormitaava soorlu taamatut angalaneq soorlu angalaartarneri, takusassarsiortarneri allallu tamakkua ippinnartorsiorfiginiqalaartarnerlu soorlu utoqqaat timaat eqqarsaatigalugit? Tassa soorunalimi aallarniarnitsinnut peqataasussat tamakku qinnuteqarnikut aallannginnitsinni oqaloqatigineqaqqaarsimapput qanoq piginnaaneqartiginersut. Taamaasillugit nalilersornikkut, makitsinikkut naammassinikuupput. Angalasarnerit misilittaareerneranni uku siusinnerusuni naleqqiullugu angalaffipput taanna massakkut pisuffiunnginnerusimavoq aamma ajunngeqaaq. Ataatsimut isigalugu qanormi illit oqaatigerusussavigit, tassami paasivarput utoqqaat aamma nuannisarsimasorujussuusut, taava imaluunniit angalaqatigiit tamassi nuannisarsimasorujussuusi? Ilaana nuannisaqaat, nuannisaqaagut ataatsimut kingumut qiviarluta naammassilluartoq. Oqaluttuassani ulikkaarput. Ataatsimoornissartik qilanaarivaat. Raatiukkut TV-kkullu apersorneqaqattaartut soorunalimi ilaasut tamakkiisuunnginnamik paasissutissiinerat soorunalimi peqarnerusinnaagaluarput. Frederik Møller, qutsavigaatsigit paasiniaavilaarsinnaavatit. Ilissilu. Utoqqaat Tyrkiamut feriaqataasimasut Sisimiut TV-atigut oqaluttuartinnissaat kingusinnerusukkut aamma pilersaarutigaarput. Taavalu unnuk manna sammisassatsinnut kingullermut Folketingimut ilaasortaq aammalu putumanartunilinnik imertarunnaarsimasoq Lars Emil Johansen ulluni makkunani sinerissami illoqarfinni arlalinni imigassaq pillugu oqalugiariartoqattaarpoq. Taanna oqalugiartitsineq Royal Greenland A/S-ip aaqqissuussimavaa. Uanilu tigutsivigilaagassatsinni tassa ippassaq simanngornerup unnukkuani katersortarfimmi Lars Emilip oqalugiarnerani immiussaasumi Lars Emil nammineerluni imigassamik atuisarsimanini eqqartutsiassavaa aammalu imigassap suliffeqarfinnut sunniutigisinnaasai eqqartutsiassavai. Tassa sulisut akornanni ajornartorsiutaasarpoq, aamma sulisut ilaqutaasa akornanni ajornartorsiutaasarpoq imigassaq, imigassamik atuivallaarneq. Oqaaseq taanna sakkortuisarippugut imerajuttoq. Uanga nammineq imerajuttuuvunga. Ukiuni kingullerni qulini, qaammatini marlunni, ulluni qulini qaatusimasimasoq. Tassa imaanngilaq imerajuttoq uppikattaarluni tamaani ingerlasoq. Imerajuttoq aamma uattullu qaatusimatigisarput. Taakkua amerliartorput, Kalaallit Nunaanni amerliartorpugut, imigassamit aqunneqarumanata sorsussimasut. Uanga ukiut qulinnguakkit aggustip qulinganni ukioq manna aalajangerpunga inuiaqatinnut qujassutitut misigisakka oqaluttuariniarlugit inuuninni torrallatakka suliakkalu kisiisa eqqartornagit, kisianni inuuninni kanngunarnerpaaq, inuunermi ilaa kanngunarnerpaaq oqaluttuaralugu neriuutigalugu taamaaliornikkut kanngusunneq milliallatsissinnaallugu ikiortissarsiornissamut kanngusunneq. Tassami kanngusunnerup inuiaqatigiit kalaallit makiteqqissinnaanngilai. Aamma kanngusunnerup meerartagut toqqissisimaleqqitsissinnaanngilai. Kanngusunnerup ilaqutariit toqqissimasut pilerseqqissinnaanngilai. Imigassartorneq, imigassartorpallaarnerput inuiattut. Taanna miseqatigiinnarsinnaanngilarput, nassuerutigissallugu piffissanngorpoq. Aamma akissutissaq aana Lars aallaqqaataani oqaatigisaani apeqqummi inuit ilaasa apeqqutigisarsimasai soorlu Royal Greenlandimut taanna oqaluuseritinniarneqartoq. Aamma aningaasanik naleqarpoq suliffeqarfinnut sulisut ilaasa aqagulullutik suliartortarnerat, aqagulullutik suliartortut aqagulunngitsuninngaanniit naammassisakinnerupput. Sukkaannerusumik sulilersimasarput, kukkoqqajaanerulersarput, ajutooqqajaanerulersarput, suliffeqarfiup kaaviiaartitai aningaasat ikinnerulertarput. Danmarkimi Europamilu misissuinerit naapertorlugit suliffeqarfiup ataatsip aningaasatigut kaaviiaartitai 1,6 procentimik ikilisarput sulisut akornanni imigassamik atuivallaartoqarnera pissutigalugu. 1,6 procent suami tassa ilaa. Kisianni naatsorsorutsigu aningaasanngorlugu. Royal Greenlandi tamakkerluni siorna 3,7 milliarder kroninik kaaviiaartitsivoq. Taakkua 1,6 procentiat 59 millioner kroniuvoq. Tassa Royal Greenland angusai 59 millioner kroninik ikilisarneqartarput ilaatigut sulisut akornanni imigassamik ajornartorsiuteqartoqarnera pillugu. Imaanngilaq kikkut tamarmik ajornartorsiuteqartut, taanna ila tupannarnermut uunga saatilaarallarlugu. Imaanngilaq kikkut tamarmik ajornartorsiuteqartut, inuit ilarpassui imigassamik atuipput sapinngisartik naapertorlugu imminut akornusersornatik, suliffeqarfinnik akornusersuinatik, suliffimminnik akornusersuinatik, ilaquttaminnik akornusersuinatik. Kisianni amerlaqaat imigassamik atuinermikkut eqqissiunnaartitsisut angerlarsimaffimminni uiminnik imaluunniit nuliaminnik eqqissivilliortitsisut, ilaquttaminnik eqqissivilliortitsisut, meeqqanik tujormisitsisut, suliffimminni amigaateqartitsisut, tassa allatut oqaatigalugu inoqatiminni ikinngutiminni kikkunnit tamanik najummassimatitsisut, annilaangatitsisut, sillimajuaannartitsilersimasut. Taakkulu saniatigut aamma aningaasanik naleqarnera eqqarsaatigigaanni Royal Greenland uanga kajumissaarusuppara maannakkut angalaarnera iluatsillugu. Royal Greenlandip iluani toqqaasoqassasoq inunnik marlunnik pisortat akornanniittuunngitsunik. Pisortat akornanniittuunngitsut suleqatit akornanni kikkunnit tamanit saaffigineqarsinnaasunik, imigassamik ajornartorsiuteqaraanni saaffigineqarsinnaasunik, oqaloqatigineqarsinnaasunik, ikiortissarsiornermi orninneqarsinnaasunik. Tassami inuk imerajuttunngorsimasoq, imigassamik atuivallaalersimasoq, amerlasuutigut pisortaminukarusunneq ajorpoq. Soorlu maaniissimavunga oqarluni: Aluulaarsi, imerajuppallaaqigamik ikiulaarsinnaavinga. Pisortaammat ataqqivaa soorunami. Imaluunniit pisortat tullianut ingerlanissani nuannarinavianngilaa. Oqarlunilu: Haluu Aqqalussuaq, ikiulaarsinnaavinga. Sulinerminnut pisortaminnut inuit saaffiginninneq ajorput. Taamaattumik sulisartut akornanni tatigisaasunik marlussunik toqqaasoqarnissaa netværkspersoninik attaveqaataasunik siunnersuisinnaasunik Katsorsartikkusukkaanni sumut saaffiginnittoqarsinnaanersoq, qanoq iliortoqarsinnaanersoq, taakkua ilitsersuussissapput. Lars Emil Johansenip imigassaq pillugu oqalugiarartornera pingasunngorpat Sisimiut TV-atigut unnukkut arfineq-marluk aallakaatitsilerutta akunnerup affaani sammeqqikkumaarparput. Una aallakaatitaq aqagu tallimanik oqiteqquppat takuteqqissavarput, taavalu Sisimiut TV pingasunngorpat unnukkut arfineq-marlunut tanneq qulingiluat aallakaatitseqqikkumaarpoq. Unnussiorluarisi, sapaatip akunneralu naanersiorluarisiuk. Asanerpaasara kipilivippunga, puiornersapivippakki. Seqinertarippat unnuaq nallerpat isimassaanniittarputit. Asasaq asavakki ilunngarlunga. Sinnannaq sapertuutut inngarpagit. Asanarnerpaatut, kusanarnerpaatut, isigakkimmi illinnguaq. Misigissutsikkut, pilerissutsikkut, tamavimma ilinniippunga. Unnuagaluarpat, ullaagaluarpat, kipisaammeertuaannarpunga. Kissalaartut seqernup qinngorneratut, uummatikkut seqertuutut ittarparma. Asanarnerpaatut, kusanarnerpaatut, isigakkimmi illinnguaq. Kipisaammerfinni, nukilaassiffinni, uummatinni najortarparma. Kipisaammerninni, qiimajunnaarninni, qiimanermi pajuttarparma. Qujanaq asagamma nuannersumik, siunissarput tassaatoq qaamagili. Asanarnerpaatut, kusanarnerpaatut, isigakkimmi illinnguaq. Unnugu naapitta, marluinnaalluta, tasiorta nuannaarluta. Iggoraarsuutiga asanerpaasara, takunassapivittarpara. Ilumummi asanninnera angeqaaq, naasutut minguippoq asanninnera. Asanarnerpaatut, kusanarnerpaatut, isigakkimmi